Акультуратә фестиваль «Нартиада» аусура мҩаԥысуеит еиуеиԥшым иналукааша аҭыԥқәа рҿы. Убас Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы аԥсуа театртә афишақәеи атеатри акинои рсахьаҭыхҩы, акреативтә продиусер Анастасиа Нефиодова лусумҭақәеи еидызкылаз ацәыргақәҵа еиҿкаан. Аԥсуа театр амузеи ари ацәыргақәҵа азы иалнаԥшааит 60-тәи 70-тәи ашықәсқәа рзы иаԥҵаз иналукааша афишақәа 10. Афестиваль алахәыла Анастасиа Нефиодова аԥышәа бзиа змоу Урыстәылеи уи анҭыҵи аусура иахьӡахьоу ҭыԥҳауп. Ҳаамҭазтәи атеатртә қәыргыламҭақәа рзы иазлырхиоу аескизқәеи ашәҵатәи лнапала еиқәлыршәоит. Урҭ цәырылгарц Аԥсныҟа иаалгеит. Ҩынтә апремиа «Ахьтәы сабрада» занашьоу аҟаза Аԥсны аԥшӡара дыхнахит. Арҭ амшқәа рзы дызҭааз аҭыԥқәа, илбаз аԥсуа рҿиаҩцәа русумҭақәа лхатә усураҟны аԥхьаҟатәи агәҭакқәа лызцәырыргеит. Первый раз в Абхазии, и это, конечно, очень вдохновляющее какое-то переживание, которое наступает, наверное, раз в жизни, такие моменты бывают. И фестиваль, как я считаю, экспериментальный, и это даёт ему право быть очень свободным, очень непредсказуемым, и в этом его невероятная прелесть. Мне всё нравится, что происходит. Ваших всех прекрасных художников я каждый день изучаю. У нас вчера вот была большая выставка в «Парусе», и у меня там есть мои уже художники, в которых я влюбилась. И сегодня мы были как раз в Новом Афоне, и я увидела работы Гиви Смыра, и это, конечно, тоже очень заставляет о многом подумать, как-то заглянуть очень глубоко в какие-то корни, начать их ощущать как собственные. Я думаю, что я ещё не раз вернусь сюда теперь, потому что это всё влюбляет. А когда ты влюбляешься, ты хочешь, конечно, продолжать эту любовь. Здесь представлены эскизы, здесь представлены сами костюмы, которые я делаю в Москве большей части, но ещё здесь есть работы, которые я делаю в Екатеринбурге, в Урал-опера-балете. И это, ну, то, чем я занимаюсь, то, чем я живу. И мне кажется, что сегодня я своих существ, которых я создаю на другой земле, привезла познакомиться с существами, которые живут здесь. И мне интересно, как это будет развиваться дальше. Аепос, алакә, алабҿаба. Абарҭ ахырхарҭақәа шьаҭас ишьҭнахуеит раԥхьаӡа акәны еиҿкааз афестиваль «Нартиада». Хықәкы хадасгьы иамоуп ажәытәи аҿатәи реиҿыбаара, аки-аки шеидҳәалоу аарԥшра. Аԥсни Урыстәылеи ирзеиԥшу иалкаау аҟазацәа еидызкылаз афестиваль ҳтәылаҿы амҩаԥгара ҳаҭыр дууп ҳәа азылыԥхьаӡоит аиҿкааҩцәа иреиуоу Аҭана Агырԥҳа. Ауадаҩрақәа рацәаны иацын еиҿаҳкааз афестиваль, избанзар ари раԥхьаӡатәи амультикультуратә фестиваль ауп Аԥсны имҩаԥысуа. Урыстәылатәи иааҳгеит асахьаҭыхыҩцәа, аскульпторцәа, атеатр аҟазара иалахәу асахьаҭыхыҩцәа, абри Анастасиа Нефиодова леиԥш. Ҳара ҳзын даара акрызҵазкуа ахҭысуп, избанзар електротеатр Станиславски ихадоу асахьаҭыхҩуп. Ҳара еизаҳгеит асахьаҭыхыҩцәа, аԥсуа абиԥара аиҳаби, еиҳа иқәыԥшу асахьаҭыхыҩцәа. Афестиваль ахьымҩаԥаҳго аҭыԥқәа цәгьала иргәаԥхеит. Сгәы иаанагоит, ԥхьаҟа ҳара иҳаур убри азы аҭыԥ, агалереиа еиԥш, анационалтә галереиа, цәгьала иҳагуп. Сақәгәыӷуеит ԥхьаҟа Аԥсны анационалтә галереиа адыртырц. Избанзар, ишыжәбо ала, ирацәоуп аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа иҳамоу. Ари ахьӡ зхысыз Нартиада сан лоуп. Аԥсуа поетесса Гәында Сақаниа. Ҭабуп ҳәа ласҳәоит убри азын. Нарҭаа репос ала иаҳхәыцит абри изы ахьӡ, афестиваль. Даара иԥшӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ацәыргақәҵа аусура иацырҵеит ҳахәаԥшцәеи аиҿкааҩцәеи злахәыз аҟазаратә еиҿцәажәарақәа рыла. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.